Nws cov khaub ncaws dawb los tau ntau ntau lub xyoo na yom, ua rau nws cov xam maj hais tias nws cov kua khaub ncaws dawb ntawd ntws txog qhov twg es nws ua paug txog qhov ntawd los yog tias nws ntws txog qhov twg xoo pob txog qhov ntawd na yom. Thiab pab tau tus poj niam nws lub cev qhuav qhuav na, ntxuav lawm kom nws rov qab noo tuaj, thiab nws fit ib yam li nws ceev yom. Thiab yog hais tias koj yog tus neeg muaj tus ntxhiab tsw phem los yog tsw nyoos los tias kis mij ap na, nws xam maj yuav pab tau rau koj. Thiab tus neeg lub ntsej muag thaum koj ntxuav tshuaj los yog tias thaum koj pleev li yam tshuaj nws txhaum lawm, koj muab ntxuav rau koj lub ntsej muag nws yuav pab tau rau koj zoo hiav zoo pob, tiam sis quav hnav tsis zoo na. Quav hnav no ces kuv hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias meb tes khim kiag nws twb tseem nyuaj yom. Rau qhov quav hnav no mas muaj tej co mas yog nws hiav, muaj tej co mas nws nyob ntiav, tiam sis tej co mas nws nyob tob no yom, mas nej yuav tsum nco qab ntsoov li no. Ho daim nyiaj no ces kuv yuav muab coj los ua ib qho kev npam li hais tias kuv muab ua ib qho kev zoo siab rau txhua leej txhua tus uas nej los koom kuv, nej los twv na yom. Twb twv raug kuv tuaj yeem tuaj nqi tsheb tib si na, kuv tuaj yeem tuaj nqi tsheb tib si. Cov phooj ywg txhua leej txhua tus txhob hnov qab, yuav tsum los koom kuv txhua txhua zaug, rau qhov hais tias kuv tseem yuav caij ntau tshaj. Zaum no yog 100,000, tab sis lwm zaus yog 200,000. Yog 200,000 ces muaj tus twv raug lawm thiab, kuv yuav nce mus rau 300,000. Yog 300,000 leej twg twv raug kuv yuav nce mus rau 400,000 na. 400,000 yog leej twg twv raug kuv yuav nce mus rau 500,000 na. Yog hais tias 500,000 muaj tus twv raug kuv nce mus rau 600,000. Kuv hais rau nej tag tag li ntawd yom, nco qab ntsoov hais tias yuav tsum los kod like los yog tiv tam, subscribe na, share rau kuv. Yog hais tias koj share ob share los yim huab zoo, koj share peb share los yim huab zoo. Kuv hais rau koj tias koj muaj ntau lub xov tooj koj coj mus los yog koj muaj ntau tus Facebook koj share ntau qhov, los yog hais tias koj muab coj mus share rau tom group na, los yeej tau tib yam nkaus li yom. Rau qhov hais tias yog thaum hais tias tus neeg ntawd nws raug, nws twv raug tiam sis nws tsis share ces tsis tau thiab no. Nco qab ntsoov hais tias koj raug lawm, yuav tsum yog koj ua raws kav tij kas, yog koj tsis ua raug kav tij kas ces tsis tau tib yam nkaus li thiab no na. Nws zoo li ntawd. Yog nco qab ntsoov los tiv tam kuv txhua txhua daim clip video uas kuv yuav los qhia rau txhua leej txhua tus hais tias kuv los caij nyiaj yom, caij nyiaj. Yog hais tias tus twv raug 100,000 lawm, yog tias muaj neeg twv raug 100,000 lawm, ces kuv nce mus rau 200,000. Yog hais tias muaj tus twv raug 200,000, kuv nce mus rau 300,000, 400,000, 500,000, 600,000 rau nej na, seb peb sawv daws los mus twv ua ke seb thaum twg mam li nto 1 lab yom. Ok, li ntawd na, sawv daws sib ntsib dua, thov kom txhua leej txhua tus muaj hmoo tau daim nyiaj no los yog tias lub xaj npum no nco ntsoov kav tij kas thiab nco ntsoov plaub tug lej kuv tau hais rau nej. Kuv qhia tus lej thib ib na, kuv qhia tus lej thib ib na, ok. Plaub tug lej na, plaub tug lej daim nyiaj no, plaub tug lej ntawm daim nyiaj no. Tus thib ib, kuv yuav cov lej tom qab xwb na. Nco qab ntsoov, kuv yuav tus lej cov tom qab xwb, cov tom thawj kuv tsis yuav. Tus thib ib yog lej ib na. Nco qab ntsoov tias yog lej ib os, piv xam zoo li no yom. Nws muaj plaub tug lej na, ib ob peb plaub na, tab sis kuv qhia ib tug lawm, nws tshuav peb tug rau nej twv na, tiam sis kuv hais rau nej.